Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Тойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Тойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Джархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ Сунтаардааҕы ис дьыала сотрудниктара кэлэн байыаннай тургутууну ыыппыттара. Манна үс сөкүүндэннэн кыл мүччү куйаар хамаандата кыайыыны ситиспитэ. Онон хамаандалар бэйэ-бэйэлэрин сырсыаккалаһан тэҥ-тэҥҥэ баран иһэллэр. Сайыҥҥы биир күн дьылы хатар диэн бэргэн этии баар. Ол курдук биһиги кыттааччыларбыт биир да күннэрин таах мээнэ атаарбаттар, хас биирдии күннэрин туһалаахтык атаараллар. Кинилэр бүгүн бу Тэҥкэ турбаазатын хаһаайыттарыгар Индеевтарга от үлэтигэр көмөлөһүөхтэрэ. Бүгүҥҥү байыаннай тиэмэҕэ киирдэххэ, урут сэрии саҕана сэрииһит аттарга уонна эти-үүтү биэрэр ынахтарга от оттоон аһаталлара. Ол курдук бу сэрии кэмигэр оту оттооһун биир сүрүн дьарык этэ уонна оттон былыргы дьон сиэрпэннэн оту охсон, оту охсон илииннэн хомуйар буоллахтарына, аныгы техниканнан биһиги тускулаанабыт мунньубут субурҕатынан бугуллуохтара. Абааһы балаҕаныгар төрдүс күммүт салҕанар. Ыччаттар, хаһаайыттар ходуһаларыгар Индеевтэргэ оту бугуллааһыҥҥа көмөлөһөллөр. Көмөбүт күрэх быһыытынан барар, ханнык ханыы саамай элбэх бугулу оҥорбут уонна хаачыстыбалаахтык туруорбут ол кыайыылаах тахсыаҕа. Отчуттар түстүлэр! Субурҕаланан сытар оппут түргэн үлүгэрдик бугулга кубулуйаллар. Ыччаттар сүүрэ сылдьаллар, бука бары кыайыахтарын баҕараллар. Дьэ тутуһуу хабыһыы, ол быыһыгар субурҕа былдьаһан этиһии. Да-да, Коля икки бугулу уорбут үһү. Дьон дьон хобурҕат дьон хобурҕатыгар киирэн икки бугулу уорда диэтилэр. Хобурҕаны ыннара көрүйдө, хобурҕаны быдьайы булла. Аа, не оҥорон астан. Кыра үһү онно размера. Биир биир бугул оҥорон астан. Биир үчөйдүк аттатыт. Оо, да хубурҕаттанан оҥорон астан. Кэлэн кыһыртына биитен биитен нэһиилэ уоскут кибэсэ. Отоно буппу. Эни тиам. Барыта бүддьэһи буолла. Ким төһөнү кыайары дем. Ота ылымат дии турдахха хас да икки тыллыгыппат да эһиги. Хоча иһинэ ахсаана хас буолла иннигэр? Уонда. Ол биэрбит бугулларынан да. Бугул буолбатах бугул түгэх. Бугул түгэҕин. Устуута Мата устуутун мата били. Кып-кыраманы туора баарын үрдүтэ уурбутун билиибэ. А, биһиэнэ биһиэнэ ол биһиэнэ буол. Кыыһырдын да. Кыырбаха. Нормально. Нормально. Мен алтон килейм. Бу бааты бу бу да ман качество Хас бугулу турдун кол? Дьэ биһиги күрэх кыттыылаахтара бу дьиҥнээх отчут оҕолоро дьиҥнээх тыа оҕолоро тоҕо диэтэрин бу оруобуна 15 мүнүүтэ иһигэр оруобуна алтуон бугул тура оҕуста түргэннэрэ да бэтэбит уонна отой куһаҕан бугул диэн хуох уонна бар тэбис тэҥник хамсаналлар уолаттар кыргыттарын кыргыттар уолаттарын эмиэ соһон бу алтуон бугулу туруор оҕустулар Индеевтэр дьиэ кэргэттэригэр улахан көмөнү оҥордулар диэн этэбит. Аха, аны түмүк таһаарар буоллахпытына бу курдук була түмүкпүт. 13 бугулу туруорбут икки ханыы бар. Ол курдук Дима, Айта 13 бугулу туруордулар. Уонна Ваня, Маша эмиэ 13 бугулу туруордулар. Кинилэр түргэннэрэ ынырык түргэннэри тотой сүүрэ сылдьаллар. Иккиэн отой тэҥ баайы күүстээх ханыылар түбэспиттэр. Чаараны хаачыстыбаны хаһайкаҕа этигэр көрдөһөбүт. Оҕолорго улахан махтал диэххэ, маннык түргэнник 15 мүнүүтэннэн сүүрүүннэ сылдьан чэкэлэммэт дьоттоһоргутту диэххэ. Уонна хаамай хаачыстыбалаахтык оттообут бугулу туруорбут ыраастык бугуллара хаамай үчүгэйинэн Марина уонна Виталий диим. Бу хаачыстыбаны көрдөрбүт ханыыга эмиэ биир балл эбиллэр. Кыттааччылар син уоскуйан бэриллибит сорудаҕы тиһэҕэр тиэртилэр. Бугул эрэ туруоруохтаах дьоммут бэйэлэрэ тылланан отторун кээһэргэ сананнылар. Биһиги Индеевтэр семьяларыгар бэйэбит бириэмэ баарынан кэһэн биһээри гынабыт. Ону оттон көҥүллээтилэр. Билигин ол Маша тракторга олордо. Билигин ол прицелын кэтиэҕэ, оны уже кэһэн киирэн барар. Онно Марина ото эмиэ инициатива олох күүскэ кыттыста. Онон дьэ туох киһи ose онно хаачыстыбаны иһини көрөн Ото би үс эрэ бугул оҥорбуппутугар ки дьоннор алты сэттис бардылар. Чэ саабакка качествоны үлэлиибит качествоны дьин бастагыттан. Аха уонна бу до конца тиһэр тиэрдиэххэ диэн хайаан көмө буолан кэһэн кэһиэх. Саха дьоно ис-хаан отчут буолан бу көмө акцияҕа бука бары оонньуу, көр курдук чэпчэкитик үлэлээтилэр. Эдэрдэр быыһыгар эриһэн да этиһэн да ылаллар. Кэтээн көрдөххө кыргыттар уолаттарын үлэһит быһыытынан саҥалыы арыйдылар. Уолаттар даҕаны кыргыттарын хайгыыртан соло булбаттар. Ордук Маша сөхтөрдө. Үлэһитэ да бэрт, тыраахтыр да ыытар. Үлэҕэ-хамнаска дьон ордук үчүгэйдик билсэр. Былыр биһиги өбүгэлэрбит от оттоон, маһы мастаан, бэйэ-бэйэлэрин хайҕаһан, харахтарынан таптаһаллара. Онон биһиги да дьоммут ортолоругар сыһыан уларыйбыт буолуон сөп. Мин кыра эрдэхпиттэн оттуун ол иһин чэпчэки ийэтэ ото Дима эмиэ хатыыр эбит. Уонна ол бу түһүмэххэ кыайаарыбыт кыайаарыбыт вообще. Онно тел быата ыксаан хүүрэн көтөн хаҥа тэҥэ туһуҕун оҥорохуппут. Бу Игорь Индеев өтөҕө буолар, бу манна биһиги дьоруойдарбыт базаланан олордулар дии. Бу түөрт күн устата манна олордулар, аһаан, таҥнан бу Игорь Индеев бэйэтэ условия тэрийэн биэрбит сиригэр отун охсон бэлэмнээбит сиригэр кэлэннэр түөрт күннэрин туһалаахтык атаардылар. Оттон бу көмө курдук бу биир гаалаах сиригэ бугул туруордулар. Оттон Игорь, Игорь бу хири туох историялааҕый, ол туһунан кыратык сырдатый? Ото биһирээтэ эмээххин көлүйэтэ диэн бу күөллээх ото күөлүгэр кус төрөөбүт ото уонна бу улахан хатыҥ баар ол хатыҥы алаас хотуна дииллэр ити туох халамаҥыны ыйааппыт ото уонна сылаай оттуубут Ити быйыл оҕолор кэлэннэр дьэ биир күннээх диэххэ дуу, биир күннээх мунньуубутун бууллааһын туруоран аастылар. Олох аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Онтон оҕолор үлэлэрин хайдах сыаналаатыҥ? Вот оҕолор маладьыастар, окко сыһыаннаах дьоннор эбит. Сорох кыргыттара сүбэйэлэрэ бугуллара туруордулар игин ити үлэҕэ ыстаҕастарын көрдөрөр. Онон маладьыастар. Отчуттар үлэни үмүрүттүлэр. Салгыы абааһы балаҕана турбаазаҕа индиептэргэ ыалдьыттыы барабыт. Манна кэлэн туруну. Э буонаттан хебилигин шө байтык индиептер дьиэ кэргэттэригэр Оттон күүс-көмө буолбут эбит буоллахпытына кинилэр билигин абааһы балаҕана диэн бу туристическай базаны тэрийэн үлэлэтэн эрэллэр. Тэҥкэ диэн. Онон буоллаҕына дьэ бу хайдах үлэлэрэ табыллан, уопсайынан бу туристическай базаны хайдах хаҥатар санаалаахтарын туһунан уонна бу маны тэрийэр туһунан хаһааҥҥыттан санаа киирбитэй, хайдах төрүттэммитэй, төһө киһи сылдьарый ол туһунан иһитинэриҥ эрэ. Биһи базабытын 2016 сыллаах хаһайын бэсиигэр хаалаабыппыт уже быйыл төрдүс сылбыт буолла. Чэ бастакы сылтан иһин кыра-кыралаан кэлэннэр чэ Оттотунан сүүсчэкэ ыйдьар хайын өттүгэр быйыл наһаа элбэх ыырытта уопсайынан. Уонна ол уон алтаһыллаах хаҕалыырбытыгар бу биһиги тэҥкэбиккэр айылҕатын көрдөрүөх хайыҥ дьоҥҥо сэргэҕэ иһин дьоҥҥо биллиэхтээх диэммит баһакабыт сиригэр да биһиэхэ үчүгэй дьиктиһирдэр бааллар диэммит туохтанаммыт бэйэбит күүспүтүн хаҕалаан киирэн барбыппыт. Тонто билиэн бу кыра-кыралаан эбиллэн хабыллан чэ уоппут күөспүт киирдэҕинэн диэн кыһыҥҥылыы кыһыҥҥы өттүгэр үлэлиэхпит диэн былааннаахпыт. Кыһыҥҥы өттүгэр үлэлээтэхпитинэн оттон чэ бу аллараа өттүгэр котуок оҥорон бу туохтарга юбилейдары ыытан төрөөбүт күннэри ыытан эҥин оннук туохтанаммыт үлэлиир былааннаах сылдьабыт. Манна кэллэхтэринэ хайын өрүскэ сөтүөлүүллэр уонна ити үрэххэ сөтүөлээччилэр оҕолор игин уонна абааһы балааны сылдьаллар уонна зарки үүнэр быраама көбүөр курдук ардааны үүнэр онно сырытыннарабыт водопадтаахпыт кыра бириэмэҕэ уонна ити күһүҥҥү өттүгэр балыкка гин сырытыннарабыт Мааны айылҕалаах дойду дьоно-сэргэтэ ыалдьытымсаҕа бэрт. Хаһаайка бэйэтэ астаабыт сахалыы-макалыы эт миинин, арыылаах алаадьытын амсайан индиевтэр мааны остуолларыгар тото-хана аһаатыбыт. Үтүө киэһэннэн бүгүн биһиги бу бүгүн күммүт төрдүс күммүт ааста номно уонна бу полициялар кэлэн биһиги төрдүс күммүтүн шөйбайтик тэрээһиннээхтик кэлэн аастылар эбиэт кэнниттэн күүстээх от үлэтэ барда уонна билигин ыытааччыларбытын Тускулаана, Мира Ко уонна Нюргиана биэрэбитин көҥүллэҥ. Махтал. Чото Марина эппитин курдук төрдүс күммүт номнуо түмүктэнэн эрэр. Ол курдук биһиги Тэҥкэ туристическай база Индеевтэр дьиэ кэргэттерин үтүө сирдэриттэн итии истиҥ көрөөччүлэргэ эҕэрдэ! Оннотон биһиги бу дьиэ кэргэн улахан бэлэх оҥордо. Күн түмүгэр ол курдук оттон үчүгэй баайдык чалбараҥныы олордохпутуна бу Индеевтэр дьиэ кэргэттэрэ ханнык эбит хамаандаҕа биһиги сөбүлүү көрбүт хамаандабытыгар бу маннык сэртипикээти туттараар диэтэ. Бу сэртипикээт 5 сыл иһигэр буор босхо кэлэҥҥит сынньанан бараргытыгар буолуоҕа. Эптотон бу күн түмүгүнэн уопсайынан бу икки күн иккис күҥҥэ эһиги бары баҕа санаа каартатын оҥорбуккут. Онуохоттон хин кыралаан туолан эрэр, ол дьэ туох туолла диэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьэрэ остуол, мааны астаах остуол, халгы. Сотовай быт. Сотовай, дьэрэ Кока-кола. Кока-кола. Балык. Балык. Дьэ барыта туолан эрэ өттүбэт да. Чөчүгэй. Ол иһин күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ ай массыына дьабытти да. Э ол иһин күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ үчүгэй баайтык баҕа ханаан картатын билиҥҥиттэн хаҕалаан киирэн барыммат да. Онотон бүгүҥҥү төрдүс күммүт ытык бэлиэтин биһиги тиксэрэбит кыайыылаахтарга куйаар хамаандаҕа. Эп, оннотон куйаар хамаанда кыайбыт дьон буоларыгы быһыытынан хассыҥҥы тургутууга бу тэрил эһиэхэ улахан туһалаах буолуоҕа. Ханыннан түһүмэххэ киирэбит, онно дьэ биһиэхэ ынырык айдаан таҕыста. Ынырык интрига таҕыста. Ону бу чыпчаал хамаандатын иһигэр. Ону ыйытыахпын баарабын ити Марина да, аха, Марина той уонна Виталий кимнээҕи кытта Люда уонна ким этэй биир аха Коляны кытта аха Оконоран вопроһум вопроһум кыргыттарга ха онтон эһиги бастаан наһаа дьүөгэлиилэр итииччи Марина уонна Люда ото билигин сыһыаҥҥыт хайдах буолуой ити кэнниттэн Би от үчө баайтык старт бериллибитин кен отту хыджыппыт. Он отту хыртахпытына би хубуркабытыгар ким да дьиҥинэ киирэ хуохтаахпа. Бэйэбит хубуркабытын бэйэбит оттоон бугуллу хатыһыртахпытына арай Коля кэлэ-кэлэ бастаан ылла били бугулбутар итак оппут тиийбэк кырдьыбыт онтон ылла чача хырытта ылыма ин диэбит эппиппит онтон чэһин уоскуйдубут онтон атым хубурхаа бараммыт эмиэ хайыртахпына аны ол өттү ол икки өттүттэн аны хубурхал э туоты бугул оҥор сылдьар эппит ону Виталий хас да эти хатаабыта Коляҕа ини тыытыма биһи хубурхабыт тыытыма диэн хас да эти хатаатаан баран киһим баш оргуйан турда дьэ олох он нырык элбэх ону хата Виталийбин уоскутатаан күнү боһон сылдьыбытым Күрэх кэмэ күрэххэ атта тиһэххэ плая, а так Шибиттеге. Именно хэп онно буолла Коля бэт хыджарта кыыһа ханна да хуа бэт кэлэ кэлэ ыллар бэт онно хуурхалыгы э обугуллу хыджар кыыһа көстүбэт мин Люданы башы көрбөтөҕүм Коля бэт кэлэ инниттэн кэнниттэн кэлдигэр Аттым уор буолар Кэньиэри дьомо тахалымын хаачыстыбат неме көрөбүт диэбиккит диэбилэһин хаачыстыбаннайдык көннөрөн тараан биэрэр таам дигэннитигэр Бу Мариналаах Владик элбэхтики хубурҕаларын уордарбыттара Виталий хубурҕаларын элбэхтик уордарбыттара көстөрөтө тоҕо диэтэргин буоллаан этиллэр миэхэ онис буолла дииллэр бугулларын арай көрдөхпүнэ икки кып-кыра били Виталий упулахаммат тоҕону били бандык тэпсэр бугулларын тураллар да арай эс ити икки бугул буолбатах да ити биир бугул диибин Биир бугул гыныҥ диибин. Хуох иккиэ. Ол аата эмиэ уоран барбыттар быһылаах дии санаабытым. Оттон дьэ атын ханыыларга киирдэххэ бу Пашалаах Костяҕа киирэхпин баҕарабын сөп. Онто арай оператордар сүүрэн кэлэллэр уонна көрү-көрү ол Паша бэйэтэ атырдьахтыы сылдьар Костя ылан киниэхэ туттаран эбис дьэ харахтара төкүнүйэн бөҕө да арай арай көрбүтүм кыспыт кыахтаах баайытыгар арай атырдьахтыы аҕай сылдьар Отой бу Костяттан ыйытыахпын баҕарабын, кини ааспыкка били күрэххэ эр киһи уонна дьахтар оруола диэҥҥэ этэр этэ. Бу эр киһи бэйэтин үлэтин толоруохтаах, дьахтар бэйэтин үлэтин толоруохтаах дьэ. Ону хайда эрэ сыыһа сыыһа бэйэтин санаатын эбиммит туу эбэтэр бүгүн кэлэн ханаат уларыйан хаалбыт се. Ончу Костя эти вопрос кэппиттэрэ. Төбөмөн дьэрэ хаалды. Хо, туох буодах, били Туох буотах? Туох диэн этэй? Оо, ото утуйаппытым онно кэлэн эмискэ барбыт. Оо, ото онно бэйэм үчүгэй атааппын окко мээнэ дьуотаан кыра сылдьан баша сылдьыбытым онно таамын иктиирэ бардаамын. Онно кыра сылдьыбытым онно баша сылдьыбатах буолан аһара үчүгэйдик билбэппин мээнэ гына ниим быһылаах туора үчүгэйдик уруоххайын наада быһылаах ото көтө ааларыым быһылаах. Ол иһин оннук. А так ким бир мин биле эппитим диир буоллаххынан то хаһан эппиппин инник диэбитим да. То иннин баа диэбитим буолла. Ото хим бир эр киһи ыаддьыы буоллааннан поддержка буолуохтаахпы чүөчү. Халгы боллаануттан бу биһиги Индиевтер дьэ кэргэттерге өссө күүс көмө буолаарыбыт бириэмэ көстүбүччэ үчү баайдык Марина кэлэн миэхэ манна хүбэ хоргу быһыытынан этте биһиэхэ дара кээһээһиҥ үлэлэспэппит да үлэлэстэхпитинэ ордук буолуо этэ диэн эппитиэртэн ылынаммыт түргэн бааты былаадьайын көрсөбүпэр хөбүлээбит диэтилэр уонна көмөлөһөн бардылар онон бу былаадьыкка тыл берих маарыбын отон хорогуоттар баран хаалбыттара трактор төһө да тыаһаатын хайаатын даҕаны балаакка ыһыталлар дьэ ону хамандыыр туох диини Мин уула бардылар дии санаабытым уолаттары. Онтон баарбытынан киһэн хаалаабыппыт. Маша тракторга олорбута. Тракторынан барбыта. Биһи кэнниттэн эккирэтэн барбыппыт. Коля, мин, Виталий буолам. Кыыстыра. Бүгүн ол сенне кыгыттабыттан охтум этэ. Кыгыттартан. Ас почти бэйэбит итэспиттэр диэбит кырдык. Ас трактор бытылдар. Оттон ыҥыртаабыттар кэлбиттэрэ. Бары көмөлөстүбүт, үчүгэй бааты үлэлээтибит. Онно бэһиэлэй бааты кэлэммит ужиннаатыбыт. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй баайдык хааламмыт оҕолору кытта мин оттостум дии. Ону көрөбүн ахайдары кыргыттар били уулаттарыгар бары этиһэ дьир курдуктаргыт. Аха, наһаа элбэх кыргыттар, аха, бэйбээлэртэн наһаа сылайбыт уже хылайбыккыт да. Хайдары той сылайан албыккыт ха. Бэйбээлэрин көрсө-көрсө бір хайдары той нербинен дииллер сер эһиги искититтен бу иккиэҥҥититтэн итэн ким эһигитини хаамай ордук көрсө эһиги нербэҕитигэр киирэри эһигитини били кыынньыырый Нербинен дээбэтам это Наһаа эмиэ барыта үчүгэй буолла иннэ. Инньэннэн этимэх эттим, итэҕэйбэппин, мин эһэтин кытта харыттым. Үлэлээтим. Чэ. Отон Марина нерве онюра. Жеха. Ахара. Билбэтим че мининника мининника тухтаат били ахар илбэ хаңарар мен мен хаңара ки кола короче радио курдук манна кулгаах манна хаңара хаңара ажа. Ити түл бергирер ола дианыма. Быһылаах. Ото киһи Бэтим ата мин инник дьонноро көрсөлүкпүн холобур. Дьахтар ото дьахтар киһибытын бэпин ото киһи бээтэ туора хаҥара оҥорор гымда хайаабыта хаҥара дьуха бээтэ оҥоруохтаа буолуо. Дьоно били туора гынарына дьону маны гыныахха инни гыныахха туо гыммаппыты хаҥарар хайыыр чэ оннук Онду аһарылбаһаҥар ото ки өйдүүр онто оҥорор оҥорор тахагыттаһаҥар онто ки нервини дэтэ. Оттон бүгүн эрэ этиһэбит диир буоллахтарынан бэҕэһээҥҥиттэн эмиэ хайдах эрэ хөтөлүү сылдьан эмиэ бары настырыанньалара суох этэ ону маннык диилэр баран иһэн маҕаһыҥҥа сылдьабыт да маҕаһыҥҥа сылдьабыт да ону аччыктааннар тугу эрэ минньигэһигин иһиэхтэрин баҕараллар дии саныыбын һэп минньигэстэр эйин тиийбэккэ били ньиэрбинэйдииллэригин дии санаамын чэ-чэ тулуйа хатаатахпыт дии баттан тулуйа хатаан хатаамарым чайыкка маҕаһыҥҥа сылдьыахха диэтэм диэ аха хайытан аха онтон кэлэн бараммыт хатыы дьэ маҕаһыыны көрдөөтүбүт били тэҥкэҕэ маҕаһыын суох дьоно хата чааһынай дьоннор атыылыыллар эбит ону көрдөөн көрдөөн дьэ булан киирдибит ону шоколад игин ылаллара буолуо дии санаабытым дьонум тугу ылбыттара буолуой түөрт тушенка икки балык кэнсиэрбэтэ үс приправа көрдүүллэр Били күнне күн ахсын хиихиттерастыр хэб он аха он этебине бүтүн үтүй да тун эһиги ити ити үлүгер ити үлүгер тушенка ниен ылаһыджаңытера хайда эби ылагыты диибин бары тото буттиигитти диибин өс били ааспыт кетеллер эте үстүү терекке миини иһэллэр уонна топпот тор. Сөп. Онтон аха, аха, онтон өссө биир күлүүлээҕэ диэн икки куолалаар гыннылар, ону хаамай улахан киһибит, хаамай опытта, олоххо опыттаах киһибит Коля, хух чаагылыкка. Ону аһара диэн хөхтүм да бу хайда энник буолуон себи ону аха бэҕэһэ хотуммут Ольга Владимировна хуаҕа тэһэп тэҥкэҕэ онтон бээһэ киэһэ кэлбитин кэннэ кэпсээтахпыт хайахпыт билинэн кэбистибит ону бол үттү мөҥүлүннүбүт бу аха бу бырайыак быраабылатын кэһэммин мин кэспит үһүбүн оннук холобура сыыһа буллаа Омаран Ольга Владимировна эми икки тушенка биэрбит хата ытаппатахтара ону ыйытыахпын баҕарабын бу кырдьык топпоккут туо эһиги Э, бу Виталий үс терекке миин иһэр үһү. Топпот тем буолбатах ба. Айылҕа, например, киһи аппетита олох икки төгүл улаатар буолаабыт да. Айылҕа айылҕа аһа хаһан баар миниэс буолар дьиэ ааттаар. Онон, например, бачча элбэх эрбэрдэ элбэҕи аһыан наада буолар, чтобы үчүгэйдик хэниэлэнэн, күрэхтэһэн, все-таки биһи маны хыпа-пыпа. Күн аайы күрэхтэһэбит, күн аайы энергиябыт бараннар иһин биир. Ону восстановигныхха наада буолла Оны хаамай аһас Дима үһү Араһаны төһө тиксэбиттэн диэкудун. Тон аппетит таххар маны шыбба. Аппетит таххар. Онна туох күрэх иҥкэниттэн киһи хэниэтэ бүтэн ачыктыы бата жестко. Ол иһин буолу дьаһаныын. Тан обычно мин эмиэ бээ хачым дьиҥэ. Да, ол эрээри били манна остаться в живых курдук концепциялаах эбите буоллар. Бу дьон бу тутуйду тулуй уһуохтар эбит дии санаатым ээ да бүтэһигэр отой аха оннук курдук та халлыбытым доҕор ол били маҕаһыыҥҥа онтука били маҕаһыында буота били полкаҕа тураллар ол продукталар ону били харахтар иирэ Отта да, үчү коммерция буолбут бааттаммыттар тэҥкэлэр батта да. Хэпчэтиннигэтэн туран түмүккэ билигин биһиги буоллаҕына холобура бу иккис күммүт номнуо ханыылаһан үчү баайдык үлэлэһээддьабыт. Онтон буолла билигин мин эһиэхэ хассын күн түмүгэр эмэ биир улахан үчү баай сюрприз бэлэмнээн турабыт. Ол сюрприз геройдарынан кыстаах ол буолуохтаахтар. Онон хеттерин билигин эһиэхэ эмиэ бэҕэһээҥҥи курдук отон лиистэри түҥэтэбит. Ол лиистэргэ буллаан бука диэн баһаалыста бээҕит бу холобура проекка бээҕит идеалгытыгар ол эбэтэр бу хөбүлүү көрүөх хөптөөх кыыскытыгар хөп түбэһэр кыыһы уонна уолу хуруйан кэбиһээриҥ эрэ диэн ытыабыт һэ онон кыргыттар уручката өс санааны Курьер кытта. Бу кыргыттартан кими ордорго Кыргыттар уолаттар бэҕэт куостааһыҥытын оҥордугут, онтон бу куостааһыны харсын биһи күн түмүгэр билиэхпит, кинилэр туох кэтэһэрин. Бордоҥҥо тоҕус чааска барабыт диэн буолла. Тэҥкэҕэ биһиги сүрэхпит аҥара эмиэ хаалыан сөп буолла дии. Бу түөрт күн устата эһиги бу олоххутуттан түөрт күнэ тэҥкэҕэ ааста сэ бу кэрэ айылҕалаах бэйэҕит эмиэ астынныгып дии. Онтон дьэ эмиэ ахтыаххыт турдаҕа, онтон бу путевканы өссө кимнээх туталлара биллибэт, онон биэс сыл иһигэр эһиги манна эргиллэн, ахтаһаныы сылдьыаххыт. Сорохтор билигин ньиэрбинэйдиир буоллаххытына бу түөрт күнү хаамай күндү били дьоллоох чааскыт курдук саныаххыт сөп. Оттон дьэ бу түүн эһиги эмиэ наһаа үчүгэйдик бу иһиргэ бээҕит алгыскытын хаалларан махтанаҥҥыт үтүө түүн ааһыа диэн эрэнэбит. Уонна инньэ диэн туран бу күн түмүгүн түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күммүт үчүгэй батыкаста. Билигин буллаҕына онньу-онньу туохпут сөп. Туох баар үлэһиттэрбитигэр, оператордарбытыгар. Онно ыҥырабыт Романы. Баһаалыста бу стулга кэлэн олороҕун. Хөп. Миэхэ уоллаана түөт ведущайдар кэлэллэр. Нюргяна ко. Э, Нюргяна. Маша, Олоруй. Нюргяна Ко уонна Ольга кэлэбит. Ааппыт онно билин дөйдөбөтөхтөр. Тэ билин онньууну харгы быһаарыаҕа эһиэхэ. Тара бiri бу онньууну туох типа фокус курдук. Билин иһиги Мишаны э Рома. Романы. Романы көтөҕөҕүт. Кыайабыппыда. Кыайаҕыт да? Кыайыахтааххыт маннык тарбаххытынан. Мистерей курдук. Эх, өйдөөтүм аха. Мистерей курдугунан ылан тугу иитээччи. Маннык Атаххын үчүгэй аттайын олороҕун. Аха, аччырбакка. Аха, свободно олороҕун. Эһи бары маннык икки илиигитинэн пистолет курдук. Көтөҕөбүт. Бу бу. Билигин манныкынан көрүн эрэ. Билигин бу алар аннын тутаҕыт. Икки кыз. Эһи улаана мантан. Онтон. Бастаан көтөҕөт күлү хохха надо. Күлүмэ, серьезно? Раз, два, три. Көтөҕүн, көтөҕүн. Көтөҕүн, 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 көтөҕүн. Көтөҕүн, көтөҕүн. Тара. Тара билигин, ха? Билин бу иккиспит көтөҕөһөмүтэ үөһэ көтөҕүөхпүт. Хайдах көтөҕөрбүтүн көрүөхпүт этэ. Право илиибитин маннык урабыт бары очеретынан часовойунан. Тарибаккар. Тариба. Тарима. Холтан гына. Онтон үрүт үрүтүгэр маннык. Онтон левой бүтүн сара. Да, да. Аны левой бүтүн урар. Маша. Тарисыма. Мира. Тари. Онтон очеретынан эмелен. Ыл, Ольга, Мира, Тускулана, Нургана, Николаевич. Чэ, онно билим хоһоттон эмиэ көтөҕөн көрөбүт. Эмэ свободно олоров. Күрмө. Күр баккаан олорон свободно. Чэ. Раз, два, три. Көтөҕөн. Билигин табыллыбата ди. Көрүҥ. Паша. Маша. Эдьийбит уонна бэйэтэ харда киирэр. Эрэ көрөбүт. Антон иккис попытка биэриэхпит. Раз, два, три. Свободно Раз, два, три. Ол курдук буоллаҕына кыракый туохпутун Баҕаһа онньу-онньу пуппутте. Онньу-онньу пуппутте хаамын главный героиня бытыгыр приз биэрбэтибиттен түүнү уһа токкуйдаатыбыт уонна бэйэбит хэмэ бөлөхпүтүн туттарыппытын баарабыт. Текке лугун дебери барар болла. Ытыктыыр, убастыыр Ольга Владимировна бытыгар. Мега тушенка. Уоран бербит. Орыях Бу курдук ыччаттар тэҥкэҕэ бүтэһик түүннэрин хойукка диэри утуйбакка, оонньоон, көрүлээн, ирэ-хоро кэпсэтэн атаардылар. Тэҥкэ, ытык, сирэ-уота бырайыак кыттыылаахтарын алҕаан, инники олохторугар арчылыы, араҥаччылыы сылдьыа диэн бигэ эрэллээхпит. Мы вышли из дома, когда во все окна погасли огни. Один за одним мы видели, как уезжает последний трамвай. Ездят такси, но нам нечем платить и нам незачем ехать, гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка, смотаем. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, тэҥкэҕэ сылдьар, шоуну устар. Үс сөкүүндэ Алтон бугул Сунтаарга күтүөттүү хаалыам этэ диэн тыллар тэрийээччилэргэ күндүтүк да иһиллэллэр. Кыргыттар, мин бүгүн кыттааччылары кытта ыкса билсэммин, алтыһаммын, кинилэр элбэх кистэлэҥнэрин биллим дии санаатым уонна кыттааччыларбыт эмиэ саҥа арыллан эрэр курдуктар. Арыллыы, аһаҕастык кэпсэтии өссө да инникитин интэриэһинэй түгэннэр күүтэллэр. Биһи биэриибитин көтүппэккэ көрүҥ! Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, тэҥкэҕэ сылдьар. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.